Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Armida, apay anak kami suot ka manan. Ada parikot mo? Kasano, uray awan basol ko. Nasermona nakmanan kini manager. Ay na, di ka kadipal lang na irwam, itikas dyan maugali ni manager. Ay, jak man amo. Amot mat na asigot ti ugali ni manager. Ngam apay ang masairak latan. Masair ka, gaputa di ka makabales. Ngamin, manager dayjay. Ngam no pada tayo lang nga empleyado. Ay na, sigurado adi mo palabsan. Si kamat, tila ipagpagam. Talagamot ngamin. Ay na, kabisado kan, Armida. Amok, ti ka ba ulam nga Aramidan? Isungarod nga ado kadagiti padat ang empleyado, ti mabutengkan ka. Talagang jak itulok asyakit din ti padpadasan dagitak padat ang empleyado. Saan dak akabaulan? Manang, naing bagtadakan. Oh, apay bong. Ni mama, madiman ng tirik na na. Anya, amangan mat na nagbanog man yan. Maiparit kan kwa na ti agbanog, gapo iti sakit na. Damagot nga rin man niya pinapasama. Kapaya madiman ng tirik na na. Ngam di namot kaya't nga ibaga kanya. Kan, ayan na nga eh. At ay silid na, manang. O sige, siya kon ti makaamo. Amwak no kumusta tirik nana. Apay nga tangawan pa ni Armida. Apay adamdamagam, ha, Carlo. Ha? Ko nga. Awan mo kit di, Jana. Saan nakla na irwam amaladaw asam sumrak dito eh. Kanayon namin na masapan. Ay na, saan asumrak ni Armida ita? Ipa-check up na kano ti inana. Takimaron sa manan ti sakit na. Ha? Kasta gaya. Agoray ka man, Carlo. Talaga nga aghatapakan kakat. Ag gusto ka ni Armida agayam ko anya. Ay na, di kan aglibak. Husto saan ka di? Agayat ka, itigayam ko. Sige, Jana Ado pa'y tinaskan nga Armida ka trabaho. O mama, sapay lang kumata ipangagyo di bilin ti doktor, ah? Saan aron ba nga agbanog kayo? Maiparit mat na ang tagpuyat, tapno saan ang umato ti blood pressure yung. Uwan, Armida, laglagi pa kakanayon dayta. Masapo na kanayon na ipalagip ko kada kayo. Kasubag kayo no daduma. Saan tanak ko? Naira na tayo. Huston, mama. Saan kayo nga agsaw? Tama nga nung umato man ang ti blood pressure yun. Si kakit di mo't anak ko. Di nagpagdanagan ko naklangarudan. Mama, saan ang mabalin ajak agdanag may papaniti ka sa saadyo? O ala, mabiit lang ang ha, taisaganak ti kaninyo. Itikas na, makatumar kayon iti agas. Ado ti saan anay rin pa sa trabaho, gapoy ti pa nag-emergency leave mo. Masapo lang may ring pas mo amin dagijay, itangal daw. Madam. Saan ka ibilin ko mat? No ag-emergency leave kayo, siguraduan nyo akabigatan na, iring pasyo ti trabaho asan nyo anay lupas. Naman niya tinaramid mo, Armida. Talon nga aldaw tinapalabas manipod nag-emergency leave ka. Ngam saan pa'y analpas dagiti trabaho? I'm sorry, madam. Saanan ang maulit? Rumbang laang. Tano maulit pa'y dayto yan napasamak. Mapilitan na kamang yulog iti memo para kan ka. Pang-asi, madam. Saan dak ko maamemuhan? Aramida kitamat lang ang dagiti jak na iring pas at trabaho. It will be done, madam. Ay na, masapul nga rin nga ag-overtime ka, Armida. Kapilitan, Jana. Ay, anyakit nga minan, manager tayo. Awan konsiderasyon na. Next week pa'y mati-deadline dagiti palpalagpas na kanya. Among matanday jay, tigre. Sakit at dapuli day jay nga limahatag.
So, napigsa ka dagiti big boss. Kasano nga rod? Umuna akton yung panag-aawid, ha? Saan ta makapagkuyo? Taag-overtime ka mat. Kapilitan iring Pasko ti trabaho. Tanadyak maaramid. Sigurado sa bali manan sermon ti mangag ko inton biga. Nasip natin. Ngamsa na bali. Basit lang ang anday ko. Intimplahan ka iti kape, Armida. Ay, Carlo, aping nga ka pala dito. Ha? At namin imparimpas kanyak ni Madam. In overtime ko. Nakita nga da ka pa'y laing dito eh. Isong intimplahan ka na iti kape. At yun. Idi sumlat ta ditan. Okay. Sige. Agsubli ako ni Jay ayam ti Aramidak. Unang lanog may sa akong dito building me. Nung addapi kayong katwak. Ay, sa bagay. Gusto man. Tapno jacket madanagan. Jak inuman tinted na kape. Narigatan. Ang mga nulinaukan nakit di itigayong mo. Bong, di mo liplipatan apag tumaran ni mama, ha? Ang mga nuday taman la cellphone mo ti as-asikaswam nga agmalmalang. Saan matamanan? Sumrag ka din ni office yun. Nagsapa pa ya. Masapol ngamin nga isaganak dagiti inyo overtime ko idirabi eh. Tapno di nakmanan sermonan di manager mi. Kasta ka din, manang. O, jibilin ko kan ka asikaswam ni mama. Wen, manang. Tigagdanan. O, alangarudan, patuloy akon ading ko. Kunakto, matamasapa ka. Iso ka nasapa akmat asimra. Masapol ngamin nga i-photocopy dagiti daddo maakopya ti inyo overtime ko para iti files ni madam. Naimbag man, tag ko rin dahito Xerox machine tayo. Agluko-luko dahito ikat. Kasta iya. Ay, ison sa nagbunto. Masikuran ako nga ron. Good morning. Oy, good morning, Carlo. Nasapa ka mo Well, Jana. Ada nga minaskan nga Aramidak. Ala! Ate! Ayat na pasamak! Dahil ta Xerox machine. Nag-malfunction manan. Nagmalas matan. Sigurado, malaksid ang masermona na. Ipabaklay pa'y kanyak ni Madam Tigastos itinaperdi ang Xerox machine. Uy, hagulin mo kalatan. Di mo lang aklunan ako. Kasano ko maadyak aklunan nga eh? Naimbag ko manudata lang ang timakamo. Nung addaday siya akaylo. Ay na, makapasuro na talaga. Aguli makan. Abay tan ni madam. Sino ka na kayo tinaudi ang nagaramat iti Xerox machine? Sana siya. Tsaka mo, ma'am. Diyan, madana ka na. Shock, madam. Shock, tinaudian ang usap iti Xerox machine. Agsarita tayo ti opisina, Carlo. Da kayo, agsubli kayo, kadagiti trabaho yon. Armida, insalakan na ka ni Carlo. Uwan. Apay na inaramid na tikas dyan. Loka, mas daong ka pa'y laang. Simple lang daytaan niya. Agayat ka ni Carlo. Uy, di ka man agsaon itikas na dyan. Anya nga gayat niya bagbagang. Ay, diyak kayo tikas na arabak mo ah. Carlo, Armida. Sigamat nga yan. Apay. hoy Carlo ha. Saan ang kaputa inaklon mo tinapasama? Kat pagarupo mo amakisin na nga dakan ka. Diyak kinigdaw kan ka nga aramidam tikas niya. Iso ano mang namnama ka nga agpaling ka nga espesyal kanya. Gapo iti naramid mo. Agpatingga ka laangan iti mang namnama lagtan. Tadyak tumakisin na nga kan ka. Tandaan ang day ka. Ay, anyang tikas to eh. Kung nakamasang pa ang asumrag ita, gamnaladaw akitin. Sapay adumanin ti masampong nga iring Pasko.
Aday ng titepol ko. Adda sabong dito itepol ko. Asino nga ta tinangtad ka dagiti nga sabong? Ni Chana, isensenyas na ni Carla. Ti awan ng baing ka Carla. Paiman. Ti amo siguro day ta Carla. Kat magustuak ti panangtad na kanyak iti sabong. Sa anak at chipan niya. Hoy, Carla! Good morning, Armida. Diyak ka sa pulan day ka asabong. Iso nga isublikan ka. Katkas itimbagakon. Sa anak ang makisiningad kan ka. Amom, Armida, sa anon a husto, ti Aramidam. OA ka una yan. Oh, apay man yan. Saan narumbag ti kasi atratom ka ni Carlo Anya? Makasingsing pat jay tao. Nataar. Kan, amok at talaga nga agayat kan ka. Mabalin ka di dyan, ha? Sardangan tapag sarsaritaan ti may papan itiday ti alalaki. Jack, amukan ka. Kasla di mo matgamin kaya. Mabit lang. Adawag niya din ko. Hello, Bong? Manap, at atin ospital. Intaray ko dito ni Mama. Ta sana makaangas. Anya? O sige, umayak ka na Agos dito ospital. Umayak kon. Bong, ading ko. Kumusta ni Mama? Manang Armida. Awanan ni Mama. Sana na-espalda kiti doktor ni Mama. Awanan ti nata. Armida, makipagrik na Agyang anak. Diyan. Armida, kita di mo baybay at tibagin. Di ka kanunod mangmangan kan at maturog. Ang mga nuan niya ti mapasamak kan ka. Nakamo. Ni Carlo. Allah, apay, di mo ammo? Manipod idida mo arabi iti lamay, aging ga ita last night, adda dito ni Carlo. Kat dagiti trabaho iti opisina. Iso tinangalukoy kada kami apag titinulungan mi nga iringpas. Armida. Datalangan ka da dito sama ti tanantina. Itay pinagda ka dito ngagsasami. Diyak maakulon nga awanin ni Mama. Amin tayo. Dumtang ti kasta. Masapong na klunin tayo. Kaputalay pati na ituding. Nagkakit tayo. Itulod ka ng kanibong na ating mo. At dani di kotse. Kaya't masuwan. Inururay na kami. Well, Armida, saan kayo ang mabalin na baybayan? Nangurulan ka. Amok akasapulan ita tinangandingay kan ka. Kada kayo magkapsat. Katandaak dito eh. Saan kayo abaybayan, Armida? Daydin tinangrugyan ti panagsindingad mi kini Carlo ang nagtinag iti relasyon aging ga iti panagkalay sa mo naging gat sibibiyag kami syaklaen ti ayaten na itilaksid
Ami. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket manipod iti pagayam nga agnagan iti Susan at taga Baguio City. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Nagsardengak iti panagadal ko. Gapo tanarigat ti adda a panagbiag ni. Nagsardeng akon tapno makapagtuloy iti high school dagiti tallo nga addig ko. Kat simrekak akas babaunen. Ngam ditoy anadaanak iti parikot. Nga iso ita ti inak isalaysay dito'y programa yun. Buwan papagayam, intay tinggan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Susan. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. O sige, awatan ka. Kasi katin rekomenda ni Helen ng office mate ko. Karuba na ka, kat amuna nasaya at kaataong. Agyamanak, ma'am. Amin na trabaho dito'y balay kat aramidem. Aglaba, agdalos, agluto, kanda dumapay. Wan, ma'am. Ikan ka iti tumutop asweldom iti binulan. Kat no makitak anagagat ka, mabalin anayunak pa iti sweldom. Wan, ma'am. Kat agyaman ak unay iti panangawat yo kanya kas babaunan yo. Imbaglakit din ta amok ti aglubo. Kan na imbag ta saan anapili dagiti amok iti sidaan. No anya ti linutok, sidaan dalatan. Awan reklamo da. Good morning, Susan. Good morning, sir. Agkape kayo? Sige man, itimplahan na. Sige, sir. Mabit lang, sir, Paitimplaan kayo. Sugar, black coffee. Oh, atoy, sir. Agyaman na ka. Magusto ti timpla ma. Eksakto lang. Agyamanak, sir. Susan, apa yung nagpaay ka katugon? Saan ka kanina gadadan? Adak iti second year college, iti ka na maestra, sir. Nagsardangak pailaan. Gaputawan kwartami. Ken kayat ko nga agtuloy dagiti agting ko. Nga uray makalpas da ko maaging ga grade 12. Nasayat ka kabsat Saan ka ama naging bubukod? Sana balikan niya, sir. Tamabalin ko pailang timanggad. Barang makaurnungak para iti panagadal kunto. Kasano ka makaurnong? No kastaya katulog lang ti trabaho. Addan tulat ta masaraka kasabali, sir. Ngamno ita, agpaayak pailaang kada kayo. Sabagay. Napintas ka, Susan. Ada ka din boyfriend? Awan pa'y, sir. Nasaya ka basta. Agtorpos ka pa iti panagadal mo. Sakbay ang maki-boyfriend ka. When, sir? O sige, agar mo sarkan, chin-chin. Tapno saan ka amala daw iji school mo? Wan mana? Ibusam lay taada di taplato, Wan. Tapno good girl ka. Wan mana? Susan, pakilabam to man to uniform ko. Wan, ma'am. Chinchin, agawam ti agarmusan. Amang numala daw ka. Wan mami? Ma'am, insagana kong dagiti balon nyo ka ni Chinchin. Nasayaan. O sige, tain nakagdigosan. Sige, ma'am. Sige, Chinchin. Inom mong tigatas mo. Tapno ka na yun ka napigsa.
Wan mana? Kasta. Natulnog ka nga ubing, Chinchin. Kasta ti kayat ko nga ubing. Punasak na ito'y ladawan mo ang nakakwadro, Sir Arnel. Ay na. Nagtaarkan iti ito'y aladawan, Sir Arnel. Sayang. Adamot naming asawang. Agpaara magkumakan ka. Ngam. Ay. Talaga anataar ka, Sir Arnel. Kat. Agayatak samutan kan ka. Ah. Ha? Sino nga taday ta? Ay. Mabitlaang! Ibiso ka pa lang, Sir Arnel, ah. Kainak ilokatiri daw. Ha? Sir Arnel? Wen, nalipatan tayo cellphone ko. Ah, sige, sir. Sumrak kayon. Ina kong Susan, naala kong tayo cellphone ko. Sige, sir. Susan. Sir, tiimak. Pinatpatamutan. Wen, gamin. Ididan mo pala dito balay. Sa balay tinariknakan ka. Nagpaito nga. Sir. Wen, Susan. No kaya't mo. Ituloy mo ti agadal. Kat siya kung timaka mo. Sige, manganta. Ligagda na. Bayadak tin order ka. Agyamanak, ah. Manganta. Kabayatan na pagsarsaritaan ta ti parikot mo. Unay kan, Susan. Hindi pa na siya namin ti sumbatan. Akasawa ta. Di ka man, Lito. Ang best friend ta. Ngam kasta ti ibagbaga. Kan may isa. Addan girlfriend mo. Kaya ang awak lang. Ang awunak pa lang iti kasta. E din ito tagparparikutak lang arudan. Apay. Agayat ka kaya talaga iti ama. Uwan. Bukas ta. Maag ka. Una. Kinamaag tayo ta, Susan. Isa atap mo di kagbasol. Pumanaw ka diti palay dagiti ama. Di ka gaya ayam iti apoy. Tamangan mo masilit ka. Lito. Sakbay nga umununag dito arik na. Iti amo panalaki. Panawa mo. Ato iti sweldom, Susan. Agyamanak, ma'am. Sige. Rumor kami ka ni Chinchin ita. Adadarayan mi a birthday party. Sige, ma'am. Imunan a rumor ni sir mo. Ada ka na naman tagapagnana ita Domingo. Kasta ka di, ma'am? Pasensya ka pa'y laan. Saan ka pa'y amakarwar ita Domingo? Tawan agbantay dito balay. Sige, ma'am. Okay lang. Ne. Ada kayo maggayaman, Sir Arnel. Umunag kayo. Susan. Narakumlak, sir. Imbaga kamayat na di nakawagan iti sir. No kasta duluhan na. Rumwara ko ma. Sana bali, taadakan. Inagkanak. Saan ka na rumara? Iso nagsubliak. Gaputan mo karimwaran dagig na. Kinapod nyo na. Kung punaklaan at tapagnak. Inuray ko labing manaw na. Saan ba nagsubliak? Kuha. O anya, umanunod ka na timbaga. Pumanong ka dito'y balay. Agabang ka. Siyak ti makamo iti rentan. Kan amin na masapsapol mo. Ngam. May mayatan naksan ka di.
Ay, ayatan ka unay. Bagas tangarod. Saan ka nagkatkat pa eh? Siyak di makamukan ka. Aday na. Nakasibuga ko kadagiti masetas. Oy, basang! Ha? Umay ka man dito, itaday bagak biit. Di ka aruba kalakay. Ah, apay ka di, tata? Napintas ka, basang. Hanggang sayang tikin napintas mo. Amaw, nakita kayo kini Arnel ang naging narakop. Anya? Adda kayo di talikudan ti Balayda. Sinurot na kay Jay, kat naging narakop kayo. Nagturid kayo? Hapay, di yung mapanunod nga mga nuad na makakita kada kayo? Kung Ang mombasa, si Kati matadahal, no di ka paila pumanaw. apay tata, gapo ka di ta naging narakop kami. Kat adan relasyon ni. Ay, sana ka nang tap nyo jak maawatan titig na yuki ni Arnel. Ah. Sakbaya maduktalan ni Digna ti relasyon yuki ni Arnel. Nasaysaya at apumanaw kan di tabalayda. Nagpakada akon ka ni Sir Arnel, Ma'am Digna. At ang amin sa bali apang gada. Anya? Ne, kalaat man day ta, Susan. Wan, ma'am. Pasensya kayo po man kanya. Asino ngayon ti sumukat kan ka dito'y balay? Sapay nagrigat tagsapon itikas kan ka mapagtalkan. Sorry, ma'am. Ang bayan nyo. Tamang kita iti sumukat kanyak dito eh. Nasayaat no kasta. Sige, ma'am. Agpatuloy ako. Agyaman at unay. O niya, magustuhan da ito'y apagnadam. Wan, Arnel. Apag isulakan niya. Taag may sa akman. Kat, ada trabaho pang sarkakan ka. Kabayatan na di ka pa'y lagatan. Anya trabaho day ta. Iti pwesto tigayam ko. Paggatangan ka dagiti prutas. Sige. Nagdaman kan ka. Ibagang gatang na mamunak. Di mo ibagbagang at relasyon ta. Narigatan. Ama no idaman na kanitig na. Sige. Ala, isimpatan dagiti gamit mo. Tulungan ka. Tapno mabihin. Nabanungak iti trabaho. Ang sana balin. Nasaysaya aton day di apang gadak. Ngam ti addak iti balay ta Arnel. Ha? Ti cellphone ko. Adda umawawag. Kita at man. Ni Lito. Ah. Hello, Lito? Mabalik ka din kita tayo itong bigat. Oh, apay. Basta, agkita na. Orayan kayo sa restaurant na nanganan tayo niya. Alas 5 ah. Ha? Katong ni Jinky. Kaya't nakakamumot ang makasarita. Sige man laangan. Sige nga ron. Kastapay. Bye. Bye, Lito. Ay, anyaman nga tanti ibaga kanyak ni Lito. Sige, makan tayo. O sige, katsakot ti makaammo iti bayan. Sana bali, tadamot kwarta. Sige ah. Kumusta kan, Susan? Nasaya at mat, Jinky. Napintas ka lagtaan. Wala. Jack itulog alumaad ah. Kumusta ti amo man nakarelasyon mo? Wah, Sika talaga, Susan. Nagtanggan ti ulong. Pimanaw ka ngagpaiso iti balayda. Nang paspasyaran na kamat iti ko na madagos mo. wanganin. Ay, ayatak launay. Talaga ka di amaag ka?
Apay ka din namin ang makibiyang ka, lito. Bagik day to'y. Isabay anak mo. Best friend ka. Kadya kahit ang madadahal ka. Kasan nung nagsikog ka? Pudno nilito, Susan. Kasanon agsikog ka. Apay, maibagam ayati solusyon. Kwa? Susan, agpanunod ka kumaan na iba. At daanan iti asawa di ka relasyon mo. Ay ayatan ni Arnel. Kat ay ayatan na kuhat. Kat naragsak kami. Namsan a kompleto day ta akin naragsak, Susan. Lukas na nga awan iti ayan mo. Sa dito ti ayan na. Siyempre, iti ayan ti asawa na. Maawatan mo't nga tati kayat ko nga ibaga. Yes, ma'am. Jinky. Ay ayatan na ka no adda iti ayan mo. Kan kasanon mo maamuan ni bakit na ti relasyon nyo. Likli ka mo day ta a boyfriend mo. Taad-daanan iti asawa. Umadayo ka bailaan. Tapno malipatan da dyan lalaki. At bakasyon ka bailaan iti sa bala lugar. Likli kang timabalin ang mapasamak kan ka. Apagbabawyam to iti udi na, Susan. Atay, idulin mo. Di kagdanag. Tunggal ag sweldo na. Magilasyon na kiti para kan ka. Apay, nagsanay ka. Idi Rabi. Asino ti kadwam anaturo. Ne. Anya klase ti saludsod day ta, Susan. Kaya't ko asong batang ti saludsod ko. Asino ti kadwam anaturong idi Rabi. Ti asawa. Saan ka di? Anya? Natural. Taasawam lakat ng ngam among kadino anya ti marikrik nga. Tunggal awan ka iti danak. Katanda ka iti ayan ti asawa. Kunak man, ako mo day tabanag. Kaputang manat nga dasawak. Well, amo. Nasakit gayam. Saan anay tiragsak ko? Saan ka ang mabukudan, Arnel? Iso anak ka ikanda nga kwan. Ang linipatan. Anya? Puno. Ay ayatan tatitunggan maysa. Naragsaktan o ang kanuhata. Ngam saan nga umdas na ita para kanyak. Saan ka ang mabukudan? Kurang ti atensyon mo para kanyak. Amin abanag. Adda kabingay ko kan ka. Diyak kaya't tikas na. Naamiris ko. Ano say-saya at gayam ano agayatak. Naitay talaga akabukbukudak. Asa anak laeng ang makininagaw iti asawa ti sabali. Saan ko akayat at ilalaking ay ayatak. Kat adda sa bali ang babae ang kain-inagat na. Susana. Iso ang gusto lang ang dagitinangag ko ang malakad. Naskan awas-waso ko ti maipapan ka na ta. Sana. Pangasim, Susan. Ay, ayatan ka. Ipaay mo dahi nga ayat iti asawang Arnel. Kat pang-aasim, aglinipatan. Saan ka kuman nga agpagpakita pa'y kanyag? Adaan kan iti asawa.
Iso asaan ang maiparbang ti relasyon ta? Day tagayam ti makagapo. No apay nga inayaban na kami kinilito. Sige na, isangit mo. No apay ngamin ani Arnel Pay. Susan. Ay ayatek ni Arnel. Namusto lang tinaramit mo. Pasaan arumbag ti relasyon. Ngam kasladyak kamailan. Itala day ta. Ngam inton agangay. Malipatam tumatlaan. Nang runa no dumteng to tay lalaki aparagan ka. Kasi tay, inawagan na kat ko na naasaan na kano ang kabailan ani makita. Napainuyos kay ti kinamaagrit ng tinkwana. Si kamot lang ti madadaoy. Diyak kabailan. Wan. Diyak kabailan. Sinang sangita, ti panang waswas ko iti relasyon mi kini Arnel, Mr. Lonely. 5 na bulan ti napalabas, nga maging gaita, isupay laeng ti ay ayatek. Kat saan matan ang nagpakpakita ni Arnel kanya? Daytoy ti pakasarita. Tuy pagayam mo, Susan. Agyaman pagayam Susan iti daytoy pakasaritaam. Pagyamanam dagiti balakat ngayon ka nang nangyagan. Tadagita ti may saan ang turungkan ka, ito umno ngayon ka aramidan. Tapod no launay, Susan. Naragsak ka man iti relasyon nyo, ngam at dalata kasingin na asakit ken liday. Ket sapay lako ma, tasaanin ang maulit dayta, Susan. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakay drama ti pakasaritaan ng impatulod ni pagayam na Susan at taga Baguio City. Tampok dito yung programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyurnos kinin surat para iti radyo, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito yung istasyon. Agyaman kami kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo ang Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. naimbag nga orasyo amin gagayen. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Daisy adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Awagan naklatan iti Daisy. Jakon inlanad ti address ko, gaputa dalatabain ko iti bagi. Kan kadag iti masaknan iti inak isalaysay. Nga mamok ang makaibatak iti napatag nga adal. Baban iti inak panangibinglay iti pakasarita. Bueno papagayam, hintay denggan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Daisy. Dito'y programa tayo. Dear Panagkunakat na pudnukan ka day jay. Ay na, Lorna. Talon akakadwa tayo tinagpanag akaasi. Kalpasan ang nagtalak da iti customer ang nagaram kadakwadan. Ay, Daisy. Iso asa nga nakabasdak. Uy, ayat mo paspasamak kan ka. Diyak
Anya? Ay sos, kita ama. Amaan mo't nga niya daytan. Ay na, Daisy. Kasayatan na agpakita ka lang ng iti doktor. Masapon ama amwam no apay nga agduldul o kaabigbigan. Anya kamadtan, Daisy. Apay nga mi na di ka naganad. Diyak amo ang makargaan at Mama Gracia. Kasano ko maadi mo amo? Daytan tumat ngamin. Taga po iti ayat yu ang makatagad iti extra. Kompormila di tanti sarsir kanyo. Anya ngay ita? Mama Gracia, pangasip ko mata din ako nungtan. Ibagam no anya ti aramidak. Diyak payat ti agsardin nga agtrabaho. Tamasapol nga agpawitak na ta iti abasto ti pamilya nga day ti probinsya. Ay na, Daisy. Di ka agar aramid. Laglagi pam asaan ang mailintag ti biddot. Babaan iti may sapay a biddot. Iso ano anyaman ti pampanunutan. Nang runano dakas. Di mon ituloy, Daisy. Di ka agaramid iti sabali pay a biddot. Kan nakarkaro a pagbasulam. Daisy, namuak ti ka sa sangad mo. Saan ko man arumbang nagtrabaho ka pa'y lahay? Tamang ano niya ti mapasamakan ka. Sigurado ani Lord na tinangibagakan kan. Saanan ang napatid mo asino tinakamwa? Tinapatag ita. Dahil ito'y ibagakan ka. Anya ayat ibag. Daisy, nakasagana ang mga langon kan ka. Ikalaysa ka, basta umanugot ka. Bigbigat apod-pod no nga anak ko da ita at da iti saklog mo. John. Pangasim ko nga, Daisy. Umanugot ka kuman. Aklunan na kung ta ikalaysa ka. Saan ka mga rabrabak lahin? Ay ayatan ka talaga. Ket aramidak ti amin para kan ka. Kastamatan iti bihag nga adda iti saklot mo. Daisy, saan ka pa mga agbalin na maag? Agpanunod ka na imbag. Lord, iti mabiit, dumakkel lang ti tiyan mo. Saan kanton ang mabalin nga trabaho ijay club? Iso a kasayaatan no ikam iti gondaway ti jaya ni Jonas. Oh, apay adi kag sao? Dangdanggan nakadi, ha, Daisy? wan. Dugdungagak. Ngam pampanunutak mati may papan iti dayta. Ada ngaming putang ko. Anya ko mati pagbut ngam, aber? Ang mga naisidir tuket di kanyak ni Jonas ti may papan iti dayton adda iti saklot ko. Apay nga minakadnam ni tao. Panagkitak mo't ka ni Jonas kat nasimpat a lalaki. Pagwadan. Kan masiguradok at talaga nga agayat kan ka. Ta saan nakaasar-sardangan apulos. Saan kan nagsayang iti panawan? Kas iti naibagakon kan ka, iti mabiit, madlaw tong ti tiyan mo. Kasayaatan no aklo na mo ni Jonas, kat paalangon kan kwa na. Itaman pa'y nga inawis na kagpasya, Daisy. Kaya maragsakan akong nay. Among Jonas, diyak ka mo lumaang ka. Wano talaga lang ang adi mo at aramaten ti panunot mo. Anya ti kayat mo asawan? Saan ang mailibakan ka no anya ti kinatao? Saan ka di? Kan amo matan no anya ti kasasaad ko ita. Daisy, imbagak matan nga ay ayatan ka. Kat nakasaganak ang mga langon kan ka. Isungawan ti anyaman na kanyak. No asino ka man, kan no anya ti kasasaad mo ita. Pangasim ko ma, tadi mo pagduado ang teriknak para kan ka. Sige. O manungod akon, Jonas. Anya ti kayat mo asawan? O manungod akon, iti kayat mo. Iti kayam. Aklunan kan, Jonas. Agpaiso? Juan, ngam sapay la kuman.
Ta saan to apo ang tiririta kas agasawa ti kina siya sino. Ken ti kasasaad ko anang aklon ken kaita. Ikarik, Daisy. Ngamin, ay ayatan ka unay. Kat ipasigurado ken ka. Akabalak nga ipanagna. Daisy, balasang ko. Saan ka nagbambanog atan kabulana mo? Nanang. Laglagi pam akan ayon tibilin ni Jonas. Masapol nga iwanam tibagin. No ada masapol mo, ayaban naklaan. Nakababain mat, nanang. Ay na, awan tirumba nga pagbainam. Apukok day ta. Kasla siyak meten at may kadwa nga inam. Iso nga awan tirumba nga pagbainam kanyak. Sige, mabiit laan Mapana ki tersena. Gumatangak iti asing. Naibus nga mihinan ti asin tayo. Kat madamati pa naglutok iti tinula. Dayjay ti rumbang asidaem taadda sabaw na. Mabiitak laan Daisy Agsubliak adagos. Agpada na saya at Jonas kantina. Manipod in kalaysanak ni Jonas. Kat nagnaad akong dito'y balita. Awan apulos ti negatibo nga impakita da kanya. Napalalo ti panangasikaso da kanya. Jonas, agree ka. Jonas. Jonas. Abay ka din, Daisy. Aganaga. Nagsakitan ti dyan ko. Anya? Oh, ay sus. Masapol nga rin nga ipan kayo di ospital. Itamat lang. Uy, Jonas. Ay na, talaga nga ganakakon. Anday ko. Mabit lang. Ringat ni nanan. Huwa kami amang ipan kan kayo di ospital. Ay na, nakariing gamot kaya mo, Daisy. Ay na, naglumpo ang maladagatin pas ngayon mo. Ayan ti anak ko, nanang. At day taman na yun. Nakaturog iti abay mo. Oh, saan ka di naglumpo ang maladagatin pas ngayon mo? Ay na, nagwapo na pukok. Apay nagsangit ka ngay. Ay na, di kang sangit, Daisy. Makapadakas hindi ka sa saad mo na ita. Diyak lang amin malapdan, di ba? Ala, gusto, ang mga lumakariing ni Baby James. James, tinagan niya. Well, Daisy, James timpanagan kan kuana ni Jonas. Kat bagay na launay tinagan na James. Talagang awan pinaibagakin ni Jonas. Ipatpatag na unay ti anak ko. Nalaos ti panangasikaso na kada kami na agin. Talagang inakunan apudpud no nga anak na ti anak ko. Iti tiyak amo alalaki. Nang apay kasto Uray kasan ti kinasayang at kanyak ni Jonas. Uray nakalo ti panagayat na kanyak. Sa anak latta ang makarit na iti ay at kankuana. Uray pilitak ti bagit. Talaga adyak makarit na iti ayat para kankuana. Apaya kastoyak. Tinasayahan. Agpakadaak tarong manak. Kaya't ko nga iliw-liwag tarik na. Sa nabali, tawan trabaho ito ni Jonas. Isupay lang ang tiagaw awil. Hindi na uda na pa nagitipagpapayam. Nakasaritak nilong.
Naamwak ka nakiasawa ka gaya mo. Ngayon, naamwak ba't ang masikog ka? Sakbay nga ng asawa kan ka. Nung masikog kan sakbay nga inasawa da ka. Usibla siya ti ama ti ano. Saan ka di? Tsaka mo, kad mabalin ka di, Ronald. Naira na lang ang nagkita ta iti ipapan ko dito'y sentro. Pinatgak na ang ti awis mo amangan ta dito'y restaurant. Ngamjak ipalubos akum kumpurmela ditan ti bagbagam. Ops. Di napakitaan iti Jack magustuhan, Daisy. Ang mga nagkibalta kat ibagak ita asawa. No asino kitibiyag mo. Dahil iti tandaan naman, Daisy. Manipo dita. Masapul nagtungpal kay ta amin na kayo. Ano saan? Siguraduwag amadadael ti pamilya. Makalawas ang anadlaw ko na ulimag ka, Daisy. Apay ka di? Awan, Jonas. Sana ka mamati. Amok nga da pagdaldalanan. Iso nga ibagam ko makanyak. Noan niya ti mapaspasamak ka. Awan, Jonas. Mamati ka kuma. Ana, mamati akin ka. Ngam no bilang lahat. Di ka agpangadwa amang ibaga kanyak iti anyaman aparikot mo. Agas sawata. Ket addaak dito'y akanayon amangan dingay kan ka. Naimbagta da kayo nanan. Nasabat kumot dita paraangan ni Daisy. Agdardaras. Adda ka no papanan na. Kas laburido matya asawam. Uwan nga ron, nana. Iso ang masapol asurutak ni Daisy. Da kayo pa lang ti makaamukin ni Baby James. Sige. Uwan anak ko. Siya kung ti makaam mo idapo ko. Anya ka di ang talaga ti kayat mo. Apay a pinilit nak ang makisinarakan ka dito'y parke. Daisy, sana dito iti pagsaritaan ka. Sumurot ka kanya, tanda pa panunod. Tiyak kaya. Amok no anya ti adda iti panunod mo. Amo ba't lagayan? Apay nga rin nagkadkad ka pa'y lahat. O may kang, di kang tanan. Hingkan kay ti kwarta. Saan akong akas iti sigot, Ronald? Adnan asawak. Ikagkaguma at tagbalbaliw. Patula amit. Saan ang nagbaliw ti kaskan ka, Daisy? Isa kasayatan na sumurot ka, tap na malpasan ka amin. Nagsimple lang matigid daw ko ka. Sumurot ka kanya, takalpasan na, awanan ti parikot. Nagsimple saan ka di? Diyak ngarod kaya! O may kakit din. Saan? Ibatang ti asawa! Awanan ka itibain! Gusto! Ala, friend. Umadani man ng enrollment tayo para iti second sem. Ay, uwan nga ron, friend. Ngam, agsarden ak pailakan. Anya? Apay nagsardan ka? Sayang mata. Sayang at talaga. Ngam, naskan pa lang agsarden niya. Kalaat mo ti kasta a desisyon mo, Elisa. Apay, ada ka di parikot mo. Among mata na masakit ni nanang ko. Di mo't makatrabaho ni tatang. Ni manong ko laang ako lintinam na maan mi. Iso aka sa pulak dagtrabaho ita. Ay, uwan katanya nga ron dunay. Diyak kumakayat ti sumardang, tamasayangan ak matlaan. Ngam awan at talaga ti maaramidak, friend. Ngam ikarima, ituloy mong tumatlaan inton makaunong ka. Saan ang mabali nakastakalatan? When friend, di ka madanagan. Ituloy ko to at talaga. Among akayat ko ti makaadal. Manong, sumardang ak may lang agadal. Agtrabaho ak. Agdinulong ta para iti agas ni nanang. Ha? Jack matimbag asmardeng ka, ading ko. Kabalak pa yung ading ko. Maasyanak unay kan ka, manong. Si kaamin tagas-gastos titi balay. Pati allowance ko kat si kaaminan. Ay, sana bale. Inton makaurno nga. Ituloy kong tumatlaang ti agadal. Ay, adaking ka dayta.
No, saan mo to kabaalan tiyang trabaho? Kaya't aganor ka manan. Siya to ti makamuken ka. Agyaman ak manong. Man nakaawat ka talaga. Awanan niya man na rin tading ko. Anya ngay nga rod kaya't duduata lang mat di. Nataatag tinulong. Anya ngay nga rod kaya't bakat kan lakay matan nagiti naganak ta. Wan nga rod manong. Di matan makatrabaho ni tatang. Kan saan ba't nga rod mabalin nga agsardang ni nanang nga agtumar iti agas na. Ading ko, kabaalan ta ito'y basta tinulong ta. Di bali ta, awan pa'y matibukot ka pamilya. Aywan kayam. Amo ka di ti kayan ayat mo, ti panggap mo, ngagsardang, ti panagatal mo. Saan pa'y nga rod manong? Ibagak pa'y lakan kwa na intong sumarungkar di ti balay. Kasta ka di? Ala, sige. Ibaga mo kan kwa na at saan nga baklaan. Wan manong, syakton ti makam mo. Ay, wan kayam. Apay sa din na iti pag-ubraan na ni Rodel. Ijay matlasigod manong. Makiman maneho iti van ti angkel na. Ah, kasta ka di. Nasayat man nga rod no kasta. Ta saan lang agtamtambay. Wan manong. Oh, adtoy nanang. Umuna kayon amangan. Ay, agyaman ak anak ko. Akat mangan kayo matan Umuna kayo, nanang. Urayag pa asumangpot ni manong. Agigiddan kami ton amangan kadatatang. Alang arot anak ko. Tapno adda kasangon ni manong mo amangan. Ni, o sige, mangan kayo latan Sungbatak bi iti awag ko. Hello? Elisa, agkita tayong tunbigan. Adangas kang naibagakan ka. Ha? Anya dayta? Imawag ka lang arudan, di mo pala ibaga. Di ka nga gumurgura iti dayto niya ibagak Wan, anya nga min dayta? Nagsinarak kami iti boyfriend ko. Nagpasyal kami. Kalpasan na, mapan kami kumamangan iti may sa restaurant. Ngam saan kami nagtuloy? Nakita namin ni Rodel. Ada kadwa na babae. Anya? Sana kagar aramid lang iti istorya Kun kadwak pa'y ni Jerry nakakita kadakwada. Feli. Tsaka mo no. Patsak day nga imbaga mo ano saan? Saan ka mo't apilpilitan, friend? Ngam day ito lang timakunakan ka. Paniiwam ni Rodel. Narigatan. Sige. Agyaman na ka, friend. Itay ka tayo nga gururay ka? Kaano pa'y aluklukwan na, Rodel? Elisa, anya ka din dayta nga ibagbagang. Awanan kay tibayin. Nagpanakakan ka. Ngam anya dar aramidam. Diyan ka mo dayta nga ibagbagang. Di ka naglibak pa'y. Mismo ni Felia gayam ko tinakakita kada kayo. Adda sa bali a babae akadwam. Imposible nga gulbuti gayam ko kanyak. Elisa. O anya, naglahat ka? Rodel, ato di pampanunutak ita. Nagsarda nga kiti panagadal ko. Parikot ko ni Nanang Mi. Sa ida kasta pa'y lang taramidam. Rodel, kunak manunapudno ka kanyak. Elisa, pakawanan na ko ma. Diyak yung bagara. Nasuliso ka klaan. Amumot no kasano ti panagayat ko ka. Anya nga'y di inaklon mo matlaan. Pangasim. Pakawanan na ko ma. Amom no kasano ti panagayat ko kan ka, Rodel. Ngam ka po iti naramid mo. Diyak may ka rin agsubli pa iti sigod apa nagtalag ko kan ka. Ako na ka nagbindutak. Diyak ilimak na ita. Kabalak aliklikan da diya babae para kan ka. Napatag ka unay kanyak. Sana kas ka rin na dayta nga ibagbagang. Elisa, please. Saan na maulit pa'y? Ikarik. Tsak amo, no anya di panunutag ita, Rodel. Sige, panawan kan. Elisa, anak ko. Apay akasta tila nga managawid.
Pasla nagsangit kamot. Awan laang daytoy, tatang. Wano nag-apa kayo kani Rodel. Tatang. Kuna konket. Awan ang yaman na daytoy, tatang. Sige, mabitlaang. Isaganak ti kanan tayo. Agidasara kon, tatang. Nanang, at ti kanan niyo, oh. Elisa, anak ko. Nakapsutak. Oo na yan. Tiyak makahangas. Nanang! Nanang! Tatang! Ni Nanang! Ipantayo sa ospital! Elisa! Elisa, adik ko! Anyat mapaspasama! Manong! Ni Nanang! Barigatan nga ganas! Itaray tayo sa ospital! Mangkita kayo ti pangiluganan kan ko na! Oh, sige! Bantahin mo din nadang, tama pa na kun. Naipaglakit din. Tanay-taray tayo adagos dito ospital ni Nanang, Manong. Mangyarot ating ko. Manong, padasag sa Tiagabroad. Uray duwala ang atawan. Para kada tayo matlaan. Sigurado ka kadidita ating ko? Uwan, Manong. Agpatulong ak iti kasinsinta. Ni Marvin. Sigurado ang matulungan nakday jay. Elisa. Mabiit laang ba't nga urayan ti dua atawan, Manong? Ket taking karita ating ko. Basta tinapatek ket agandad kalata ka na yun. Uwan, Manong. Di kay mandanagan. Wan nga mading. Amo ka din ni Rodel ito yung planon? Saan pa'y, Manong? Ngam ibagaktukan ko na. Oh, apay akas ta tilangan. Kaslada na o nagapampanunota. Rodel. Adala ko makayat ko nga ibagakan ka. Iso nga, inayaban ka dito yung parke. Kasta ka di. Anya day ta? Agabrodak, Rodel. Oh. Pasensya ka na, no italaan na ibagakan ka daytoy. Amok ngamin adinak palubusan, no ibagak nga amunakan ka. Sapay ko mata maawatan na. Elisa. Agkasapulan kami ngamin unay iti kwarta para kaninanang. Amumatan, no kasano kadakkel ti busbusan mi a kwarta, no kasya ama ospital. Maawatan ka. Impakaamong kumamot kanya ka. Pasensya ka lang kuman, Rodel. Kasano nga rin ito? Inton umay alawas in ti flight ko. Anya? Uwan, Rodel. Napartaktipan na kay pag nati papeles ko. Ta nagpatulong akiti kasinsin ko. Kasta ka. Sige. Good luck, ha? Tina ka. Rodel? Rodel! Mabitlaan! Rodel! Nasakit sa amat tinakam na iti pa nagkaprog ko. Iso a pinanawan na kon. Hello, Feli? Oh, friend. Itaman pa nakaawag ka manan. One friend. Day off ko ngamin ita. Awan magdaramidak. Iso ang nalagip ka nga inawagan. Kasta aya. Kumusta mo ti trabaho dita? Okay lang, mat friend. Iso na lang. Tatanlo abulan ko pala dito eh. Ay, mailiw ako iti pamilya, friend. Kan siyempre, kastamatan kan kaagayim ko. Aganos ka, Elisa. Para maglang iti pamilya, no ang pinanda ka dita. Sana ba na eh? Duatawon lang dita. Ay, uwan kaya. Saan mo ka din awagan ni Rodel? Ay,
Dayta nga rugti may sa aparikot ko ita, friend. Oh, apay. Jak namin makontak ti cellphone na. Manipod imayak dito eh. Ha? Kasta? Unay mo tunday ta ang boyfriend. Kaslawan pa nakaawat na. Uwan nga rod, friend. Pinakawan ko, idi nagbasol kanyak. Ngam itatagda akong dito eh. Jak matmarik na ti panangisakit na kanyak, friend. Di nakpay kumustaan. Anya mo tayo ta lalaki. Immature. Jak amo na niya ti pampanunutan na, friend. Bay amon. Saan ka iso panunutan? No talaga nga ay ayatan na ka, concern kumakan ka. Saan na kas jay? Talo abulat mo dita? Ngam di na kapay kinumusta apulos? Anya klase ang boyfriend data? Ala, bye-bye amon, friend. Barang makalagip tumatlakan kat umawag. Sige, baliwak tumanan ti umawag, ha? O sige friend, agad-anad ka dita ha? Agyaman, nak. Bye! Manong, kumusta kayon? O, Elisa, ading. Mayat nagtading ko. Among puwipig sa ninanang, may iliw daking kan. Kasta ka di, Manong. Sana bale. Manula abulanan, agawi dakton. Wani nga rod. Kasa nagpital daw, manipod na pan ka dita. Manong? Adala ko madamagag kan ka. Kanya ka din ay tading ko, ipagamo. Kanayon ka matamapan ijay ili. Saan mo ka di makitkita ni Rodel ijay paradaan, Manong? Apay ni Rodel? Kahit nung nakita hindi na minsan nga takadwa na babae, kaya nagdapay ti ubana ang mauwi. Anya? Apay, kunak man nung nag-break kayo, di? Saan? Manong? Awan mat nagsaritaan mi nga break kami. Manipod imayak dito yung aging gaita. Tsak namin makontak ti cellphone na. Di nakpay pulos kinumusta, Manong. No kasta. Nangasawa gaya man ni Rodela tsak mo. Di na imbaga kanyak tapno sa anak ko mamata ng namnama. No agawi dakat da kami lagta. Unay mata ni Rodel. Kunak no ay ayatan nak. Elisa, ating ko, saan na ni Rodel di paragyan ka? Agbabawi ak anagayat ka nagtalagkan ko na, Manong. Inalilaw naklagayam. Ay, nagsayaan ta nakaawit ka natin ko. Wan nga rod, Manong. Law, may kangarudan. Ta mapantaglugan ni Jay Paradaan. Kasi dagtametan, sigurado. Naragsak nga gururay ni tatang kininanang Jay Balay tayo. Manong, ni Rodel day Jay ba? Na, haawan niya paiso. Rodel? Elisa? Kumusta ka? Kumusta ka, Mat, Rodel? Nasayat, Mat. At ang nasawak. At amat ang duwang anak mi. Kasta ka di. Nangasawa ka. Nga awan man na ti closure ta, Rodel. Pasensya ka ni Lisa. Nga may di nagabrot ka. Naamiris ko asaan ka matin ngay ayata. Isuan ang asawa ko. Pasensya ka lang kumat. Jack! Nagsasaom? Huwag na naman! Kasta kadilatan na kanayon dararamidam. Dagbarbartag. Alawan nakman dito eh.
Wawan tinasayat ni bagam. Ay, rabiin. Ngam awan pa'y laang ti amam anak ko. Uwan niya rod, nanang. Sigurado na bartag maninday dyan itong sumangpot. Uwan nga rod. Ala, umay kan. Umunatan amangan. Amangan kit dino sana makaawid dayjay. Sige, nanang. Mabisina ko. Abayan, nagbayag ngayon lukat yung tirida, ha? Nabartag ka manan. Saan ko na, kaya tamang nagdisermon mo, ha? Kaya't kung tagina na. Kasta ka kadilatan na ka na yun, Harold. Nagdala ka man! Mga matumpak, ano? Di ka sumarda, ha? Awan lang arudan ti trabahom. Ngam ka na yun kapay lang agbartag. Na? Anay ko. Wala ka sumardang ka, nay. No di ka pilagbalbalaw. Agsina talangan. Nauma ako ni tigas ka nga raramidam. Sakit din, di bot-bot nga. Di wala sinanak. Nagado, babae dito, mga kanya. Saan la, siga. Anya? Tatang, gusto ka iton. Ah? Saan mo kumadang ran ni nanang? Anak ko, mapankan iti silid mo. Di mo ni kaskaso ti amam. Igoy, anak. Ni pa'y lalolam ti mangitulod kan kay ti pagadalan, ha? Uwan, nanang. Agyaman nak tamaawatam, anak ko. Masapa ak ngamin amapan aglakoy ti palengke ita. Uwan, nanang. Saan abalit na anos mo't ni Lola ka mangitulod kanya? Di ka agsulsul pang iti pagadalan nyo, ha? Ang mga nagpapaanawa ka mo't ijay. Saan, nanang? Ala, anak ko. Ingka nga ron agar mo saran. Tapno di ka maladaw iti pagadalan nyo. Ne, nagsapa kayo mat, Christy, anak ko. Wananang, tamasapa ka mapan iti palengke. Ay, da kayo kumapay laang ti makaamo amang itulod kin ni Igoy. Saan pa'y ngamin anak kariing ni Harold? Awan ti parikot, anak ko. Saan abali, taawan mo ti aramidak ita dito'y balay. Agyaman nak nanang. Aguray ka. Anya man ang tinapasamak, takas taday tarupam. Lola, tinungpa ni tatang ni nanang idirabi. Nabartog namin ang nagawid ni tatang. Anya, inaramid namanan kan katikasta. Ay na, nabartag ka nagawid idirabi nanang. Imbagak laang mat nga awan ti trabaho na. Akanayon ang mabartag. Angam, tinungpa nakit din. Talagang awan babain di asawam. No saan nga balbalew, siyak amis mo timang idarum kan ko ana. Nanang. Di na kalangarudan matulungan nga aglako ija palingke. Isopay ti adaganas na amang dangran kan ka. Ala, gusto nanang. Siyak tulad ti makaamo ka ni Harold. Oh, Igoy anak. Agbati ka dito yan Agsingsingpat kawan. Wan, nanang. Nanang, mapanakon. Ala, ingka nanak ko. Agan-anad ka, Anya ka mutan, Harold. Nabambanuga ka naggapoy di palengke. Di ka man lang nakaluto iti pangrabyan tayo mat. Unay ka mutan. Anya nga iti iluto, kitawan mo tinaimas asidaan na ginatang mo. Anya? Kanayon mo't anatang ti adda dita amasida. Di ka pa'y makagatang mo't itinaimas asidaan. Di agsapol ka iti trabahom, no kayat mo tagsida iti naimas. Ay na, ultimo aginaw dito balay, di mo pa'y maaramid. Day tala ka din agbarbartag ti among aramidan. Di nakman pagsasawan si ka, Christy. Amangan mo nalipatam akwarta tinaganak ko. Tinaaramat dito panang patakdarta iti balay. Ha? Anya? Pati day ta isingir mo? Agreklamo ka? Wan, agpaiso akwarta dagiti dadakkel mo tinaaramat dito'y balay. Ngam tawid ko to'y daga, manipod kan ni tatang. Pudno man tunggal ibagak kan kamapan kagsapol iti trabaho. Kasta ka na yun ti ibagam kanyak. Jay lakwarta na usar dito'y balay ti kanayon nga isidir mo. Agsapulak to iti trabaho. Ay na, kaanon tupay dayta. Agad adalan ni Igoy. Ngam siyak aming tagasgastos para kan kwa na. Imbes asika kuma, tasikakot nga rod ti ama.
Ngaman niya aramidam. Kanayon kang agbartak. Apay, di mo maawatan timbagak nga sa pulak iti trabaho. Oh, umuna kan amaturog anak ko. Diyak pa'y makaturturog, nanang. Ay na, anda pa'y klase minton bigat. Siya kung timanguray ka ni tatang mo. Ang mga nudang ran na kayo manan. Ay, Nanang, apay ngamin na saan nagsapol iti trabaho ni tatang. Isumutlatan na kanayon tada diti balay. ala. Baybayamon anak ko. Sana bali. Ang damot trabaho ko. Ala, ingka maturugan. Ni. Siya kung di mangilukat itiri daw, nanang. Aba, sigatin ng ilukat itiri daw. Ayan ni nanang mo. At iti kusina, tatang. Nabartag kayo manan? Ay na! Nabartag ka manan, Harold! Hindi ako mati, pare ko tayo, ano nabartag ka? Saan ko mata, dinawat kan ka, tinyinom ka. Anya? Problema? Awan at talaga ti panagbaliw mo. Kaslasaan ka pamilyado. May salang awis dakan ka, mapan ka matadagusan. Ngam na dito'y balay, ado ti reklamom. Ado manan, tinasaw. Isa ka nam timakan ta, mabisina. Apay, di da ka pinakan, itinaggapwam. Na, Di mo't iso tinapatagkan ka, dagiti barkadam. na. Iso dati pang ipapaayam iti oras mo. Nasaysaya at lang agsinatan. Oh, Sandra, ading ko. Itaman pa anak ka umay ka diti balay. Wan manang, mailiwak ngamin ka ni Igoy aka anak ka. Ay, at tigayam ti ginatang ko amakan para kan kuha na. Ay na, agyaman ak unay, ading ko. Sabado ita, isoarim warmanan ni Igoy anapan nakiayayam di takaaruba. Kunakon ka. Nala, sumurag ka. Dito yung nagtipagsaritaan ta. Wan manang. Ay, wan kayam. Awan ni bayaw? Napanmanan ay itayan dagiti maikadua a pamilya na. Ha? Anyat kayat mo asawan, manang? Kat itayan dagiti barkada na agiinom damanan. Una yun ti asawa. Aging gaita, saan pa'y nagbalbaliw? Ay, problema nga ron day ta ading ko. No kasano ang mapagbaliw ko ti asawak. Sa pa imbaga kanyak ni nanang adangdang ran nakakano, nukas di ang makainom. Wen nga rod, imbag kumaa, no saan ang makitkita ni Igoy ti pampamayan na kanya. Kaasi ni Igoy, nukas ta ka na yung ter-aramidan ti asawa, manang. Wen nga rod ading, masyanak matiti anak ko. Ay, manang, adagayam ko nga agsapsapon ti may sang agtrabaho iji baring. Amang ano kayat mo ti agabroad? Sana bali, napigsapay mo't ni nanang ka ni tatang amang aywan ka ni Igoy. Sige, panunuta ka na yung bagday ta ading. Nasaysaya at no agabroad ka laangan manang. Ngam ti agan anos kalatan iti den na ti asawam. Kinapudno na. Imbagak kankwanan asinaak, no di pa'y lagbalbaliw. Kaslaawan mo ti bubutngan na. Anong pa'y lang aron ti kasta nga asawa nga di na kapay amo atulungan. Bagi na lati pang panunutan na. Oh, Sandra, nasapa ka mat ngayon may diti balay? Wan manang, di ka pa'y lamapan iji tiyandaan. Ha? Rugyan takit din nga ilakad ti papeles mo. Kaduan ka, manang. Oh, narabyan ka manin, anagawid ita. Aday na si Kaso. Ay, nada kita. Aga brodak laangan. Anya? Di ka matlag sa iti pagtrabahwa mo. Di siya ko, ti umadayo. Para matlakan ni Igoy, no apay akayat ko taga broad. Kasanon nga ni Igoy? Ninanang ti makaam mo. Jak ibatikan ka. Tamok matlasan mo ama asikaso itinasayaat. Apay ngamin nga, wanti pa nagtalag mo kanya, ha? Apay, itikas na nga aramid mo. At dapay la pa nagtalag ko kan kaaya. Aga brodak, tabarang day tatiwagas, tapno agnakam ka.
Hello, Tatang. Kumusta kayo ditan? Ayos kami magditoy. Kasangsang paglaeng dananan mo, kan igoy ang nagkapoy di pagadalan. Kasta ka di? Kung gayam, intuludan ni nanang mo ni Harold, iti kanenday di balayaw. Ha? Apay? Anyat na pasama kan kwa na? Ang sakit, iti pa ila na minsan alawas na di asakit na. Ha? Kasta ka di? Kat intuludan niyo ko maiti agas na Wait, intuludan ni nanang mo iti kalman. Sige, baliwak tulangan ti umawag, Tatang. Padasak man nga awagan ti cellphone ni Harold. Hello, Harold. Hello. Nakawag ka man. Kumusta ka dita? Okay, aklaan. Imawag ka, taimbagan ni Tatang nga gurigor ka. Huwag na ron. Ninanang ka mang mangyag, iti ka nagtito'y balay. Apay, di da ka matulungan, dagiti barkadam. Rumbang ko mga isuda ti mang tulong kan ka Gaputa isuda kat nga rod, di kanayon na pangipapaayam iti oras mo idi. Idi adaak pa'y ladita. Kat, anyangay, aday gatang mo iti agas mo? Awan nga kwarta kita. Nala, urayam, tay bagak ka ni Sandra amang tadkan ka iti kwarta nga igatang mo. Agyaman aklaw na yan. Mom, marit na kitang di kinapatug yung agina. Manipod pimanaw ka. Namiris ko, anapat patag ti pamilya. Yung ti barkadak. Ikarik kag balbali makon. Jak gayam ka ba lang? Noon na kayo ang pamilya, di mapukaw ko. Ala, sapay la ko mga ron, tagbalbaliw kan, Harold. Pinakawan ko ti asawa, nga uray nagkurang, kan nagbalin nga irresponsable nga ama iti anak mi. Jak ninamnama nga iti panagabroad ko, kat isumatan ti panagbalbaliw kan panakaamiris na. Kat isumatan ti simublat ang nagabroad ijay Dubai. Kat mariknak matan ti si pupuso a panagbalbaliw nga. To'y pagayam mo, Kristi. Agyaman kami pagama, Kristi, tingka panakipasat iti dayto a programa. Nagkinaawatan kayo matlaangan nga agasawa. Kat nasayad dayta. Nupay naginnadayo kayo manen, sapay kuma. Tasaan na maulit dagiti paspasama. Kat agtalinad kuma, ti panagtalekyo, iti tunggal maysa. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulon. Ti pagama nagpailingad itinagan a Kristi. Manipod, probinsya ti Quirino. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lovely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Donabel Aran. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga estasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo at